Muri Bibiliya haravuga abahora abo uwo Mpwemu w'Uhoraho agiye ko, ayo mavuta agiye ko, abo bayasize ayo mavuta baba ari abantu barobanuriwe igikorwa. Abandi baba ari abavugishwa n'Imana, nibo baje kwa aya mavuta y'Imana, hanyuma bagaca ikimenyetso yuko ubwo bushobozi bw'Imana bwabaye muri bo. Kwari ukuvugisha mu yera aba muri twebwe. Turyamye turagumana, iyo tugenda mu ibarabara turagumana, aho turi hose turagumana. Imana ishimwe yaduhaye Mpwemu Yera, kandi niwe mufasha, niwe agenda adufasha, niwe atubwira ngo gira uku, niwe agenda atwigisha ibikwiye n'ibibereye dukwiriye kugenderamwo. Uyu Mpwemu rero, Yesu yavuze ngo nimwankunda jewe, kugira ngo tumuronke yavuze ngo nimwankunda jewe, mu yandi majambo nimwanyakira nkababera umwami n'umukiza w'ubugingo bwanyu, hanyuma mugaca mwitondera abahanuzi b'Uhoraho, bagahinduka abavugishwa n'Uhoraho, impwemu y'Uhoraho ikaba muri bo. Haleluya! Twasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo uwuvugishwa n'Imana abarira abantu ibyo kubakomeza, abarira abantu ibyo kubahanura n'ibyo kubirura. Ni iki rero? Iyi mpwemu y'Uhoraho abo iriko babwira abantu ibyo kubakomeza, ibyo kubahanura n'ibyo kubirura. By'ukuri nicyo gituma Mose yifuza cyane, yavuga ngo uye kugira ngo ntamukomeretse, yarabyirinda cyane. Mu cece cya kabiri yandikiye Abikorino, mu gice cya 10 umurongo w'8, niho yavuze amajambo akomeye, aravuga ngo kuko ububasha bwacu bw'umwami wacu yaduhaye kugira ngo tububake ntitubasambure, naho norushiriza kubwirata sinzomaramara. Pawulo yari azi yuko mu mwami, muri Kristo Yesu, yahawe ububasha, ariko ubwo bubasha si ubwo gusambura abantu, ni ubwo kububaka, ni ubwo kububaka, ni ubwo kubakomeza, ni ubwo kubahanura. Usomye mu gice cya 12 naho nyene ku murongo wa 19, yaravuze ngo uhereye kera mwazimiye, baba batakaye, bataye umurongo. Mu kubahanura rero harajamwo no kwigisha, bisigura ngo indongozi bakwiye kugwiza inyigisho. Iyo bumvise abantu bari mu myidodombo, iyo bumvise abantu bari mu marira, bakagwiza inyigisho, hakaba guhanura ariko harimwo n'inyigisho, kuko niho abantu bashobora gutahura, hanyuma bagatuza, bakagira ibyizigiro, bakizera ko Imana hari icyo igiye gukora. Nuko rero ntitukidodombe, ariko ibyo dukeneye byose tubimenyesha Imana mu gusenga. Ibyo dukeneye byose tubimenyesha Imana mu gusenga. Ni ukuri nitwasenga hariho ibyizigiro ko Imana izogenda itugirira neza, wowe ku ruhande rwawe, ku rwego rw'igihugu, kuko ibigorana ntibigorana ku rwego rw'igihugu gusa, hariho igihe bikugora ku gatwe kawe. Niwagira ibikugoye bibwira Imana. Nitwabona ibigoranye mu gihugu tubibwire Imana. Uhoraho Mana yacu, Data wa twese ahoraho, mu izina rya Yesu Kristo, ni n'umugoroba mwiza udasanzwe, izina ryawe ririko rishigwa hejuru muri kino kibanza, muri iyi minsi wateguye yo kuba imbere yawe kugira ngo tugushimire ibyo wakoze, tuguhe icubahiro kugira neza kwawe twama tubona iminsi yose ku bwacu, ku gihugu cyacu. Mwami mwiza, turagushize hejuru. Uri Imana igira neza kandi ishobora byose, uratangaje. Wewe watuzigamye umwaka urenganye, turi muri kuno kwezi kwa mbere. Mwami, muri uyu mwaka mushasha niwe wahadushikanye, niwe watuzigamye, wagiye utubungabunga, utugwanira intambara nyinshi zitandukanye. Turagushimiye. Turaguhaye icubahiro, Uhoraho Nyeningabo, watuzigamiye abaganza mu izina rya Yesu Kristo. Warazigamye abarongozi b'umugambi uri ku butegetsi, turabigushimiye rwose. Ni naco gituma uyu munsi badutumiye muri bino bihe byiza. None turi hano, abari bushigwa hejuru, natwe tugigwe bato. Turi hano, izina ryawe ryubahwe. Mpwemu Yera mwiza, ndagukunda, ndakubaha, ndagushima ko ugendera muri twe. N'uyu mugoroba uri muri jewe kandi uri mu bantu bose, Mwami mwiza, bakwizera, bagukunda, bakubaha. Reka rero turongore muri kano kanya muri iri jambo ry'Imana. Turagomba muri byose, Uhoraho, aba ari we uhabwa icubahiro. Ndabisenze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, mukongera mukaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye n'umutambukanyi wanyu, banyaniteka, banyakubahwa mwese muri hano, bashinga amateka, bakenguza amateka, shengero ry'Imana, ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Haleluya, haleluya! Imana yo mu ijuru ibahezagire mwese. Uyu ni umugoroba mwiza udasanzwe twagiriwe ubuntu n'Imana. Ndashimiye cyane indongozi z'umugambwe CNDD-FDD uri ku butegetsi, bateguye ino minsi myiza yo kuba imbere y'Imana. Ndabizi neza ntizoba iminsi y'imfagusa, izoba iminsi idasanzwe yo kunguka iby'Imana, kandi n'ubuntu tuba tugiriwe butangaje kubona ibikorane biba mu gihugu cyacu. Si ibya bose, si ibyo mu bihugu byose. Nicyo gituma twebwe Abarundi twatewe iteka ridasanzwe. Mumfashe dukomere amashyi Imana Data wa twese ikorera mu ndongozi zacu, bakaduha bino bihe byiza. Ndasabye tuyongere amashyi menshi, abafise amaboko tuyikomere amashyi. Reka rero dusangire aya majambo. Mu nkundire nsubire nsome umurongo wa 29 wonyene muri Bibiliya. Ufise Bibiliya y'Abaporoti, haravuga ngo: Mose aramubaza ati: "Ni jewe ufitiye ishaka? Icompa abantu bose b'Uhoraho bakaba bavugishwa nawe, Uhoraho akabashyira kw'impwemu yiwe." Aya majambo y'Imana dusomye, mu nkundire ndayongere ko umurongo umwe dusanga mu cete Pawulo yandikiye Abikorinto mu gice cya 14, umurongo wa 3. Cete Pawulo yandikiye Abikorinto cya mbere, igice cya 14, umurongo wa 3, haravuga ngo: "Ariko uvugishwa n'Imana abarira abantu ibyo kubakomeza n'ibyo kubahanura n'ibyo kubirura." Nuko rero reka tujye kuri ino nkuru. Turasangira aya majambo nyine avuga ko twese dukwiye kuba abavugishwa n'Imana. Nicyo Mose yifuje, ariko na twebwe uyu mugoroba nicyo kumbure indongozi zacu zigomba, ko igihugu cyose, ko Abarundi twese twoba abavugishwa n'Imana. Abisirayeli rero bari mu rugendo rubajyana mu gihugu cy'isezerano, aricyo Kanani, nk'uko natwe turi mu rugendo, urugendo rw'ubuzima, urugendo ruriko ruratujyana na twebwe mu gihugu cyo mu ijuru. Birakwiye ko twitegura, tukitegurira icyo gihugu cyo mu ijuru, kuko burya Imana ikigomba si uko ibyacu byoherera ngaha. Iragomba ko tuzobaha ibihe bidashira, tukabana nayo mu bwami bwo mu ijuru. Turi mu rugendo rero. Pawulo niwe yandikiye Ab'Ifilipi, arababwira ngo: "Iwacu ni mu ijuru, niho twiteze ko Umukiza wacu azova, niwe Mwami wacu Yesu Kirisito. Azohindura imibiri yacu y'ugucishwa bugufi, ishushanywe n'umubiri w'ubwiza bwiwe, nk'uko afise ubushobozi bumubashisha kwiganzira byose." Yariko arabahanura kugira ntibasamare kubera ngo batwagwe n'ibyo ngaha mu isi, babimateko nk'aho ibyabo bizoherera ngaha mu isi. Arababwira ngo: "Iwacu ni mu ijuru, niho twiteze ko Umukiza wacu azova." Twiyubare rero. Uko turiko turitwara muri runo rugendo nivyo bigaragaza yuko tuzorangiza urugendo amahoro canke tutazorurangiza amahoro. Aba bantu b'Abisirayeli harimwo abitwaye nabi, bahonera mu bugaragwa, bapfira mu rugendo, ntibigeze bashika mu gihugu c'isezerano. Aba ni bamwe bagiye batumvira abarongozi, aba ni bamwe bagiye batumvira ibyagezwe by'Uhoraho ngo babigenderemwo, hanyuma Imana ibahonereza mu kayira, ntibashika mu gihugu bari barasezeraniwe. Hashitse abantu batigeze banabwirwa amasezerano ya mbere. Mu bantu bapfuye muri Egiputa bagana muri ico gihugu c'isezerano, nta bahari bashitse mu gihugu c'isezerano, bose bahoneye mu nzira. Uruvyaro bagiye baravyara nibo bantu bashitse mu gihugu c'isezerano. Aya makuru twasomye kuva muri iki gice cya 11, usomye kuva ku murongo wa mbere, haravuga ukuntu aba Bisirayeli mu bisanzwe bari bamaze iminsi 3 gusa bahagurutse batanguye urugendo. Hanyuma inyuma y'iyi minsi 3 urugendo rutanguye, niho batanguye kwidodomba kubwo ibibagoye. By'ukuri hariho ibintu bibagoye, kandi ibibagora ntibyari kubura, kubera aba bantu b'Abisirayeli bari barataye Imana. Ntibataye Imana gusa, batakaje no kwizera, kuko bava muri Egiputa bahavuye mu buryo bwo kwizera, bizera yuko Imana ibazigama, ibajyane iyo yari kirabarongora kugira ngo ibashitseyo. Bahavuye mu kwizera, bajabuka Ikiyaga Gitukura mu kwizera, kuko hari mu mazi amwe yaheze haruguru, ayandi ahera hepfo. Bahajabuka mu kwizera, kuko amazi yari gushobora kubahwikirira hagati nk'uko byabaye kuri Farawo n'ingabo ziwe, ariko bajabuka mu kwizera. N'umurongozi wabo Mose nawe nyene yabajabukanye mu kwizera. Amaze gukubita irya nkoni ku Kiyaga Gitukura, amazi agacikamwo kabiri, ibyo byose yabikoze mu kwizera, abaja imbere, barajabuka amahoro. Ariko bamaze kujabuka hakurya mu bugaragwa, bamaze kubura amazi yo kunywa, bamaze gusonza, babura ibyo kurya, batangura kwidodomba, abenshi barahapfiriye. Rero aba bantu b'Isirayeli, aha hantu uru rugendo bari batanguye, murumva ko batanguye kwidodomba, kandi Bibiliya iravuga neza ngo hariho ibyari bibagoye. Nariko ndavuga ko iyo utaye Imana, ugatakaza ukwizera, ibikugora bitegerezwa kubaho. Burya iyo umase ku Mana, ukayubaha, ukayigumako, kandi umutima wawe ukagumana ukwizera Imana, cyane cyane usubiza amaso inyuma wibuka ibyo yakoze, ukizigira yuko n'ibiri imbere izobikora, nta kabuza Imana irabana nawe. Ibitugora ntibireka kubaho, kuko n'uwubandanije yubaha Imana aragira ibimugora, ariko kubera umutima wiwe uba umase ku Mana, akabandanya kuyizera, Imana ibana nawe, ikamuzigama, ikamurenganya ibyo bimugoye. Mu yandi majambo, aba bizeye Imana batayitaye, aho kuyidodomba barasenga Imana, babibwira Imana. Nicyo kidukwiriye twebwe twese nk'Abarundi, kugira ngo iyo tubonye ibitugoye mu rugendo, ibigorana ntibibura, by'ukuri ibigora ntibibura. Murabizi, mu rugendo hari igihe umuntu anyotegwa, mu rugendo umuntu arasonza, hari igihe umuntu atsitara, hari abagwarira mu nzira. Ibigora mu rugendo ntibibura, ariko ikidukwiriye mu rugendo, tugendane n'Imana mu rugendo, tubandanye kwizera Imana yuko iyatanguranye urugendo natwe, iyatubwiye ngo haguruka mugende, iyagiye ituzigama mu rugendo rwa mbere. Aba Bisirayeli, urugendo rwa mbere Imana yabanye nabo. Ikintu cya mbere bari bakwiye kwibuka bakizera Imana kwari ukuntu yabajabukije icyo Kiyaga Gitukura, ariko mu kanya gatoya barabyibagiye. Icyatumye bidodomba, baranibagiye iby'Imana yakoze. Kwibagira kuragahera mu Barundi. Imana idufashe. Mu bagumyabanga, Imana idufashe. Kwibagira iby'Imana yakoze biragahera, bituma umuntu agize akagorane na gatoya aca yidodomba, akabona ngo biracitse, akabona ngo karabaye. Imyidodombo nayo nta kindi, ivyura uburake bw'Imana. Imana idufashe cyane kandi idushoboze, iturinde kwidodomba. Aho kwidodomba, tuzoze turahindukirira Imana, tuyibwira ibitugoye. Naho hoba ku giti cyawe ukagira ibikugoye, ntuze widoge, ntuze widodombe, ariko urahindukirira Imana uyibibwire. Izoba hafi yawe, ikugwanire, ikugirire neza. Ibyo bihetse, bamaze kwidodomba, haheze umwanya muto, bamaze kwidodomba, Imana yarekuye umuriro urabatikiza, urarigita abatari bake. Hanyuma ibyo biheze navyo, abanyamahanga bari bahagurukanye nabo bavana muri Egiputa. Ubwo usomye mu gitabo cyo Kuvayo mu gice cya 12, urasanga abanyamahanga bahagurukanye nabo. Hamwe Imana ibabwiye muri rya joro ngo bahaguruke, hari abanyamahanga babihetseko barajyana. Mugabo ntibari basangiye amasezerano, ntibari basangiye Imana bizera. Bageze aho hantu rero, nabo b'abanyamahanga baca barahaguruka, batangura kurira. Bibiliya ivuga ngo batangura kurira bose hamwe, bararira. Batanguye kurira, batangura kuvuga ngo: "Turabuze inyama." N'Abisirayeli nabo baca barabandukiza. Burya ugendanye n'abantu batari bo, abantu batazi n'amasezerano Imana yadusezeraniye ku gihugu, abantu batazi n'icyo Imana ivuga, barakwandukiza kwidodomba, ugasanga biragukwegeye. N'Abisirayeli barandukirwa, nabo batangura kurira. Ca mwibaza abantu bangana nk'Abisirayeli uko bangana, hanyuma n'aba banyamahanga babaherekeje batanguye kurira bose hamwe, abagabo, abagore, abasore n'inkumi n'abana, batangura kurira ngo: "Mbere turabuze inyama, turabuze inyama." Ari bose bakoma induru. Nimwiyumvire, umuntu wese yishyire mu kibanza cya Mose. Mose ukuntu yamerewe abona abantu bose barira, abagabo n'abagore barira, byari ibintu biteye ubwoba. Hanyuma bamaze gusaba izo nyama, si ibyo gusa, nubwo barira, iyo bibuka yuko Imana ihejeje kurigita abantu n'umuriro, iyo bavyibuka ivyo, bari gutinya, kuko Imana yari ibarigitishije umuriro kubera bidodombye. Ariko ivyo babigwiza n'ubusa, mu kanya gato baribagira yuko Imana yabashavuriye, batangura kurira. Hanyuma bahejeje kurira, basubiza amaso inyuma, batangura kuvuga ngo: "Tuributse concombre twarya muri Egiputa, tuributse ama pastèques, tuributse amapapayi, tuributse ibitunguru vy'i poireau, ibitunguru bisumu, ibitunguru vy'amateke." Baradondagura ubwoko bwose bw'ibitunguru. Nimba ibitunguru bimara inzara ntavyo nzi, ariko baravyibutse, baja mu byo kwibuka ibitunguru n'ibiki ngo barira muri Egiputa. Inyuma y'izo nyama, inyuma yo gusaba inyama, baja mu byo kuvyibuka, aho gusubira inyuma ngo bibuke ngo: "Mana, naho tubuze inyama, naho tubuze aya ma pastèques, amapapaye n'ibiki n'ibiki, hariho igihe twakubonye, hariho igihe wadukoreye." Ibyo nibyo bari gusubira inyuma bakibuka, ariko baza kwibuka indya baririye muri Egiputa. Aho rero izo ndya bazirya bamerewe nabi, bakubitwa, batwazwa ituntu n'ubuja, bamerewe nabi, babubakisha ibizu bikomeye. N'uyu munsi ugiye muri Egiputa, ibyo bipiramide ubisangaho bigihagaze, ibyo muri iriya myaka ya kera rwose byubatswe n'aba bantu b'Abisirayeli. Baramerewe nabi, abantu barahapfiriye mu budongo, bakata ubudongo kugira bubake ibyo bintu. Ariko bataha bakarya izo nyama, bataha bakarya pastèque n'ayo mapapayi, ariko babirya bagowe. Muri icyo gihe rero Imana yamaze kubajabutsa, iriko ibajana heza, bakirindiriye kuhashika, n'aya marira, n'iyi myidodombo. Imana idutabare. Aho kwibuka ibyo kumbure wariye kera, aho kwibuka kubera icubuzu uno munsi, ugatangura kwibuka ngo kera twari tubifise, ngo kandi bigwiriye, ngo kera byagenda ukoya. Nimuze twibuke Imana yatugiriye neza ikadutabara mu myaka irenganye. Nimuze twibuke Imana yagwaniye Uburundi n'Abarundi. Tureke kwidodomba, kuko kwidodomba nta na kimwe bitwungura. Kwidodomba ntibiduha ibyo tubuze, kwidodomba ntibishobora kuguha amafaranga ubuze. Kurira, naho worira ugahera mu gatondo, ugatinda ugasarara, ntibishobora guca biguha ibyo uri kurasaba. Haba namba. Burya ibyo dukeneye byose biri muri Yesu. Umugani w'umuririmbyi ari aho, ibyo dukeneye byose biri mu Mana Data wa twese. Nicyo gituma umunyabwenge iyo afise icyo abuze ahindukirira Imana, ati: "Niwe ufise byose, kanatsinda niwe wabiremye, niwe ushobora guhindura, gukora ibirengeye ibyo ushobora kwibaza, niwe ushobora no kurema ibidahari ukabizana ku bwanje, ukabizana ku bwacu." Umunyabwenge ahindukirira Imana iyo afise icyo abuze. Batangura mu nyuma zaho, batangura gusuzugura rero na manu bariko bararya, manu Imana yabahaye mu bugaragwa batagira ibyo kurya, ibamanurira indya zivuye mu ijuru. Kandi dusomye muri Bibiliya, urumva ko manu yari iryoshe, ngo yari isosa, ngo imeze nk'amavuta ya elayo, ngo iryoshe. Kandi abahinga bavuga ko iyi manu yarimwo amavitamine yose. Imana yugariyemwo amavitamine yose n'ama éléments nutritifs yose bashobora gukenera, ngo Imana yarabirunze muri iyi manu. Batangura kwidoga ngo: "Kwanza iratuduhiye, kwanza birabishe." Nagira ndababwire yuko iyo abantu basubiye inyuma bagaheba Imana, n'ibyo bari bafise batangura kubigaya, ngo nta kintu dufise, ngo mu Burundi turagaragara, nta kintu na kimwe dufise. Oya, hariho ibyo dufise. Nubwo byogenda gute, hariho ibyo dufise. Kandi nicyo gituma tukiriho, tugihumeka impwemu z'abazima, kubera hariho ibyo dufise. Kandi iyo umuntu yataye Imana, agatakaza ukwizera, nta kintu gisubira kumubumba. Ibintu byose abibona ko ari ubusa, ibintu byose abibona ko atakimazi bifise. Ese icompa tukaguma ku Mana, tukagumbira iyo Mana yatugiriye neza ibihetangabo kenshi, hanyuma ibyo dufise bikatubumba, ibyo dufise bikaduhaza, ibyo dufise tukagenda tubishima. Uwushimye niwe yongerwa. Nitwanezerererwa ibyo dufise muri kino gihugu, tugashima ibyo dufise, twejeje ibigori tugashima, ibiharage byera tugashima, imyumbati yera tugashima, n'ibiraya n'ibindi n'ibindi tugashima n'ibindi, Imana izogenda irabitwongera uko bukeye uko bwije. Tuzoyibona nta kabuza, kuko abashima barongerwa. Imyidodombo rero y'Abisirayeli iragahera. Yakwegeye umurongozi wabo Mose, nawe nyene biragaruka bimutera aza asanga yandukiwe no kwidodomba. Imyidodombo irandukira, bica biramukwega kubera ishavu. Imana yarashavuye, hanyuma na Mose arababara, hanyuma atangura kwidodomba ngo ni kubera ikiga Mana ungirira nabi gutya? Nigiki gitumye nagirirwa akagongo imbere yawe, ukandemeka umutwaro w'aba bantu bose? Burya nagira ndababwire, uburongozi buraremera, uburongozi buraremera, cyane cyane iyo uriko urarongora abantu bidodomba, iyo uriko urarongora abantu barira, biraremera. Mose yararemerewe, abibona nk'umutwaro ukomeye. Kandi aho rero Mose nubwo yaremerewe, niwe Imana niyo yari yamuhamagaye. Mose aremera, aremezwa neza ko Imana ariyo imuhamagaye muri cya gisaka cyaka umuriro. Usomye hariya mu Kuvayo, niho havuga mu gice cya 3, mu gisaka cyaka umuriro hamwe yegera, niyo Imana yamubwiye ngo: "Numvise ugutaka, numva amaborogo y'abantu banje. Haguruka ugende ubakure mu gihugu cya Egiputa, ubajane mu gihugu cy'isezerano nzokwereka." Yari azi neza ko ari Imana yamuhamagaye, ariko atangura kwidoga: "Kubera ko undemeka umutwaro ungana uku?" Kubera amaborogo yabona mu bantu, imyidodombo, bimutera na wenyene gusanga yaremerewe cyane, byamubereye umutwaro ukomeye. Aravuga ngo: "Mbega ni jewe nasamye inda y'aba bantu?" Aho murumva ko yari ageze kure, yari afise umubabaro udasanzwe. "Mbega ni jewe nasamye inda y'aba bantu? Ni jewe nababyaye? Kumbarira ngo nindabakikire mu gikiriza nk'uko umurezi akikira umwana yonka, ngo ndabajyane mu gihugu warahiye ba sekuruza kuzokibaha." Yari afise umubabaro udasanzwe. Urumva ko kwari ukwidodomba imbere y'Imana yavyandukijwe n'abarongoye, baramukwegera. Bamukwegera nawe gusanga yidodomvye. Muri uwo mwanya nawe nyene asa n'uko umenga atakaje ukwizera. Muri uwo mwanya nawe nyene asa n'uko abonye ko bigoye, umengo ntazoshobora gushikana abantu buhoraho mu gihugu c'isezerano. Ariko yari abitewe n'iki gihugu cyose yari arongoye, aba bantu yari arongoye, gushika ahabwira Imana ngo: "Ndapfa umunyica." Murumva ko byari bikomeye, ngo: "Ndapfa umunyica." Urazi umuntu gushika ahagera ahavuga: "Nopfuma mpfa aho uko ndongora aba bantu, aho uko aba bantu mbandanya kuba umurongozi wabo, nopfuma mpfa." Murumva ko byari bikomeye, murumva ko byari bimugeza ahantu. Imana idutabara Abarundi, idutabare, idutabare kwidodomba, ntituzosange byakwegeye abo abaturongoye. Imana iramwumviriza, irumva ko ababaye by'ukuri, ikiramubarira gutoranya aba bantu 70,000, 70,000 b'abakuru. Aba bantu 70,000, abantu 70 b'abakuru kandi b'abarongozi, kugira ngo abazane imbere y'ihema abahagaraneho nawe. Aba bantu rero nagiye kwibuka asanga ni ba bandi, aba bantu b'abakuru, ni ukuvuga bakuze ariko kandi b'abarongozi. Nagiye gusanga ari ba bandi yari yashizeho muri cya gihe sebukwe Yetiro yamuhanura gushyiraho abarongoye 1000, 100, 50, 10. Ni aba barongozi yari yashizeho. Aba barongozi rero baramubwira ngo: "Nanjye mpava manuka mbonanireyo nawe, nabiri mwemu kuri wewe, ndayibashireko nabo, kugira ngo bazofatanye nawe uwo mutwaro w'abantu, ureke kugenda uwureruye wenyine." Aya majambo nayasomye, nagiye gusanga kumbe by'ukuri ba barongozi, nubwo yabashizeho ngo bamufashe kurongora ibihumbi, amajana, nubwo yabashizeho, yarabashizeho, mugabo usomye neza ntibigeze bamufasha mu burongozi, ntibigeze bamufasha guhwamika abantu, ntibigeze bamufasha guhanura abantu, ntibigeze. Imana yararavye isanga umutima uri muri Mose ba bantu ntawo bafise, hanyuma isanga ntibigeze bamushigikira. Umuntu arashobora kwibaza ngo ariko aragenda, imigwi mito mito iriko iramushigikira, ugasanga nahoshwi. Yarabandanije aragenda, ba barongozi ntibigeze bamufasha, kuko nibo bari kumufasha guhwamika aba bantu batanguye kwidodomba, nibo bari kumufasha kubahoza aya marira batanguye kurira, ariko navyo bakoze. Hanyuma nicyo gituma Mose byamuremereye, umubera umutwaro ukomeye. Igihe cyose umurongozi wo hejuru, abo hasi barongora bake bake batamufashije, ndababwije ukuri, yisanga byose bigaruka kuri we kandi bimubera umutwaro ukomeye cyane. Nibyo byabaye kuri Mose, ntibariko baramufasha. Rero baraza, Mose aca arabakoranya. Iby'uko yabahaye za nyama ntabyo mvuga ko, ariko reka mvuge ukuntu Mose yabakoranije ba bagabo 70 bo mu bakuru, hanyuma arabazana abakikiza rya hema irya nino. Hanyuma Uhoraho aramanuka, amanuka muri cya gicu, abarira Mose amajambo. Araheza yabira ku mpwemu iri muri Mose, ayishira kuri abo bakuru 70, maze iyo mpwemu ibahagazeko baca batangura kuvugishwa n'Imana. Ariko Bibiliya yavuze ngo baca bagezaho, si byabandanije. Usomye muri Bibiliya haravuga abahora abo uwo mpwemu w'Uhoraho agiye ko, ayo mavuta agiye ko, abo bayasize ayo mavuta baba ari abantu barobanuriwe igikorwa, abandi baba ari abavugishwa n'Imana, nibo baje ko aya mavuta y'Imana. Hanyuma bagaca ikimenyetso yuko ubwo bushobozi bw'Imana bwabaye muri bo kwari ukuvugishwa n'Imana. Aba bantu rero bari barobanuriwe kubandanya igikorwa. Ntibari barobanuriwe nk'abavugishwa n'Imana, ariko bari barobanuriwe kubandanya igikorwa. Ariko impwemu ya Mose yari yamaze kubajamwo, iyi mpwemu y'Imana yari yamaze kubajamwo, nubwo batashishikaye bavugishwa. Hanyuma rero mu isezerano rya kera, uyu mpwemu w'Uhoraho yaza kuri bo. Ariko uyu munsi navyibutse, numva ndashimiye Imana yuko mpwemu w'Uhoraho ubu ntaza ngo amanuke aze kuri twebwe hanyuma bice bihereraho. Mu isezerano rishasha, inyuma yuko Yesu Kristo aduze mu ijuru, yari yavuze ngo: "Nimwankunda mukitondera ibyagezwe byanje," aravuga ngo "nzobarungikira, ngo nzosaba Data ngo kugira abarungikire umwitsa, ngo uwo azocaza abane namwe." Arababwira ngo uwo rero azoba ari mpwemu w'ukuri, uw'ab'isi batazi kuko badashobora kumwakira kandi batamubona. Hanyuma umurongo wa 18 usomye aha muri Yohana 14 havuga ngo: "Sinzobasiga nk'imfubyi, nzoza kuri mwebwe." Burya mpwemu yera yaraje kuri twebwe. Yesu kubera yaduze, Yesu ntiyadusize nk'imfubyi, yadusigiye mpwemu yera. Ubu Yesu akorera muri twebwe biciye muri mpwemu yera. Ubu mpwemu yera rero ntaza kuri twebwe akanya gato agaca agenda. Uyu mpwemu yera aba muri twebwe. Imana ishimwe ko dufise mpwemu yera aba muri twebwe. Turyamye turagumana, iyo tugenda mu ibarabara turagumana, aho turi hose turagumana. Imana ishimwe yaduhaye mpwemu yera, kandi niwe mufasha, niwe agenda adufasha, niwe atubwira ngo gira uku, niwe agenda atwigisha ibikwiye n'ibibereye dukwiriye kugenderamwo. Uyu mpwemu rero Yesu yavuze ngo "nimwankunda jewe", kugira ngo tumuronke yavuze ngo "nimwankunda jewe", mu yandi majambo nimwanyakira nkababera umwami n'umukiza w'ubugingo bwanyu, hanyuma mugaca mwitondera ibyagezwe, uwo mpwemu azocaza abane namwe. Nuko mpwemu yeraza akaba muri twebwe. Icyompa abantu bose bagakunda ubu Yesu, bakamwakira akababera umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, kugira uwo mpwemu yera agume muri twebwe twese. Niho tuzogenda tuvugishwa. Iyi mpwemu y'Uhoraho yaje kuri aba bantu mu gihe cya Mose, n'uyu mpwemu yera aba muri twebwe mu gihe nk'iki. Hanyuma hariho abagabo babiri, uwitwa Eridadi n'uwitwa Medadi. Abo nabo ngo bari banditswe mu gitigiri cya ba bandi 70, kugira ngo bazogende bahabwe impwemu yari kuri Mose. Abo ariko ngo bari bagumye mu mahema, ariko uwo mpwemu aca aragenda basanga mu mahema, nabo baca batangura kuvugishirizwayo. Hanyuma Yosuwa, niho Yosuwa yagenda ariruka abwira Mose. Yosuwa yari umukozi wa Mose kuva agitangura igikorwa. Hanyuma aramubwira ati: "Erega Mose, hariho abagabo babiri, Eridadi na Medadi, bariko bavugishirizwa mu ihema, ndagusabye ugende ubabuze." Niho rero Mose yababwira aya majambo ariyo twasomye ngo: "Mbega Yosuwa, ni jewe ufitiye ishaka? Ese icyompa abantu bose b'Uhoraho bagahinduka abahanuzi b'Uhoraho, bagahinduka abavugishwa n'Uhoraho, impwemu y'Uhoraho ikaba muri bo." Haleluya! Twasomye ijambo ry'Imana rivuga ngo uwuvugishwa n'Imana abarira abantu ibyo kubakomeza, abarira abantu ibyo kubahanura n'ibyo kubirura. Ni iki rero? Iyi mpwemu y'Uhoraho abo iriko babwira abantu ibyo kubakomeza, ibyo kubahanura n'ibyo kubirura. By'ukuri nicyo gituma Mose yifuza cyane, yavuga ngo si icompa abantu bose iyi mpwemu ikabagerako. Icyo Mose yifuza kwari ukugira ngo aba bantu bace bahinduka abavugishwa n'Imana, batangure kubwira abantu ibyo kubakomeza, batangure kubwira abantu ibyo kubahanura, batangure kubwira abantu ibyo kubirura. Byari bikenewe cyane yuko Abisirayeli babwirwa amajambo yo kubakomeza, kubera bari bacitse intege. Abakeneye amajambo yo kubakomeza n'abantu. Bacitse intege, abantu bafise ibyo babuze, abantu baburaniwe, bavuga bati nk'uko Abisirayeli bavuga bati: "Turashonje, mbega ibi byago byaduteye." Bari bakeneye ubabwira amajambo yo kubakomeza, ariko Mose ari umuntu umwe, nabyo yari ashoboye. Byari bikwiriye abandi benshi bashwara mu bantu, bakababwira amajambo yo kubakomeza. Mu Burundi turakeneye abari kw'iyi mpwemu y'Uhoraho, bagiye bashwara mu bantu, bababwira amajambo yo kubakomeza. Ikindi, bari bakeneye abababwira amajambo yo kubahanura. Uwuvugishwa n'Imana avuga amajambo ahanura, kubera bari bataye umurongo, bati Imana barayibagira, bibagira ibyo yakoze. Bari bakwiye umuntu abahanura yuko bakwiye kugaruka kuwuhoraho. Bari bakwiye umuntu abahanura yuko badakwiye kwidodomba, ahubwo bakwiye gusenga Imana. Bari bakwiye umuntu abahanura yuko kurira kutazana solution, ariko ikizana inyishu ari ukwegera Imana, ukayibwira ibikubabaje, ibikuruhije, hanyuma ukaronka inyishu y'ibibazo byawe. Burya umuntu ababaye araba akwiye amajambo yo kumwirura, umuntu agandaye aba akwiye amajambo yo kumwirura. Aba Bisirayeli, uretse no kubabara, bari bagandaye, na bene wabo bari bapfuye bamazwe n'umuriro, abandi bari bagiye barapfira mu bugaragwa. Bari bafise umubabaro udasanzwe kubera ibyagenda bibabako, ibyagenda bibashikira. Ariko ndabibutse yuko byabashikira kubera bataye Imana. Rero bari bakwiye umuntu ashobora kubirura. Natwe rero nibyo bidukwiriye hano mu gihugu cyacu, yuko iyi mpwemu y'Imana iba kuri twebwe, iyi mpwemu y'Uhoraho, uyu mpwemu yera abe muri twebwe, abantu bagwire buzuye iyi mpwemu yo gukomezanya, iyi mpwemu yo guhanura, iyi mpwemu yo kwirura. Burya abahanuzi bavuga ibinyuranye n'ibyo, bavugira abantu ibyo kubarandura imitima, babwira abantu iby'uko murapfuye, baba ari ab'ibinyoma, baba ari ab'ibinyoma, bariko nyene barandura imitima abantu. Mu yandi majambo, uyu mpwemu w'Uhoraho nabe muri twebwe, tuze turabwirana amajambo yo gukomezanya mu rugendo turimwo, kugira tuzorangize amahoro. Biradukwiriye dusenge iyi mpwemu y'Uhoraho ibe muri twebwe, kugira ngo abantu bose, abarongoye benshi, abarongoye bake, gushika ku barongozi bo mu mazu, bagende babwira abantu ibyo kubakomeza. Aho bikeneye ko babahanura, babahanure; aho bikeneye ko babirura, babirure. Na Pawulo yari umurongozi mwiza cyane, namwigiye ko rwose. Pawulo yari umurongozi mwiza. Ibyo yakora byose n'ibyo yavuga byose, yirinda kugira umuntu asambuye kugira ngo ntamukomeretse. Yarabyirinda cyane. Mu cece cya kabiri yandikiye Abikorino, mu gice cya 10, umurongo w'8, niho yavuze amajambo akomeye. Aravuga ngo: "Kuko ububasha bwacu bw'Umwami wacu yaduhaye kugira ngo tububake, ntitubasambure, naho norushiriza kubwirata, sinzomaramara." Pawulo yari azi yuko mu Mwami, muri Kristo Yesu, yahawe ububasha, ariko ubwo bubasha si ubwo gusambura abantu, ni ubwo kububaka, ni ubwo kububaka, ni ubwo kubakomeza, ni ubwo kubahanura. Usomye mu gice cya 12 naho nyene, ku murongo wa 19, yaravuze ngo: "Uhereye kera mwiyumvira yuko tubiregurako imbere y'Imana, no muri Kristo niho tuvugira. Ariko yemwe abo nkunda, byose tubivugiye kubakomeza." Ibintu byose yabivuga kugira ngo abakomeze. Ababwiye amajambo niyo aba afise iyi ntumbero yo kugira ngo abasambure, kwaba ari ukugira ngo abakomeze. Aha rero yariko arabibamenyesha kugira ngo niyababwira n'ijambo, nk'uko hari igihe abarongozi batubwira ijambo, ariko umuntu akumva ngo noneho baradusambuye. Haba namba. Na Pawulo yarabandikira amakete, kandi hari aho yabakarira, ariko yariko arababwira ngo: "Ubu bubasha narabuhawe, si ubwo kugira ndabasambura, ariko n'ubwo kugira ngo ngende ndabakomeza." Rero natwe biradusaba yuko tuza turabwirana amajambo yo gukomezanya. Hanyuma yandikiye Abaroma, yababwiye ngo dukurikire iby'amahoro n'ibyo gukomezanya. Mu gice cya 14, umurongo wa 19, yariko arabahanura: dukurikira iby'amahoro n'ibyo gukomezanya, ntidukurikire iby'abidodomba, ntidukurikire iby'abarira barondera ibyo bakeneye mu kurira no kwidodomba, ariko reka dukurikire iby'amahoro, dukurikire ibyo gukomezanya. Duhuriye hanaka, tuvugane iby'amahoro, tuvugane ibyo gukomezanya. Duhuriye mu nama kanaka, tuvugane iby'amahoro, tuvugane ibyo gukomezanya. Mbere nitwahurira no mu manza, tuvugane iby'amahoro, aba ari byo tuvugana igihe cyose, be n'ibyo gukomezanya. Ndabizi neza bizogenda birema ukwizera mu bacitse intege, bizogenda birema ukwizera mu bantu babona umengo noneho nta byizigiro bagifise bya kazoza. Ibyizigiro bya kazoza birahari. Dukomezanye tubwirana ko imbere ari heza, dukomezanye tubwirana yuko Imana ishobora guhindura ibintu. Erega aba bantu bagumye mu Mana bakayizera nibo bashobora gukomezanya bakavuga bati: "Ejo ni heza", kuko baba bizera yuko iyi Mana ishobora byose, n'ibidahari ishobora kubirema. Mbere bakibuka yuko ushobora kurarurarira, hanyuma mu gatondo impundu zikavuga. Ibyo nibyo baganira aba bavugishwa n'Uhoraho, aba bantu bari ku impwemu y'Uhoraho, nibyo baganira byo guterana intege, byo gukomezanya, nibyo baganira. Hageze rero ko duhanura, naho nyene no guhanura nabyo nyene birakenewe. Ndibuka Pawulo abihanura Timoteyo yuko mu burongozi yari agiyemwo akwiye guhora agavye mu gihe gikwiye no mu kidakwiye. Nibyo yamuhanuye kubera yari azi yuko ashobora guhura n'ibimugerageza n'ingorane. Aramubwira ngo: "Uhore ugavye mu gihe gikwiye no mu kidakwiye, uhane, wihanize, uhanure mu kwihangana kose no mu kwigisha kose." Biradukwiriye iyo duhanurana, duhanure twihanganye, duhanurane mu kwihangana kose, kuko hari igihe umuntu ahanura nawe agaca agira ukwishavura igize. Oya, duhanure twihangana. Hanyuma si ibyo gusa, no mu guhanura hajemwo no kwigisha, kuko abantu baba bazimiye, baba batakaye, bataye umurongo. Mu kubahanura rero harajamwo no kwigisha. Bisigura ngo indongozi bakwiye kugwiza inyigisho. Iyo bumvise abantu bari mu myidodombo, iyo bumvise abantu bari mu marira, bakagwiza inyigisho, hakaba guhanura ariko harimwo n'inyigisho, kuko niho abantu bashobora gutahura, hanyuma bagatuza, bakagira ibyizigiro, bakizera ko Imana hari icyo igiye gukora. Nuko rero ntitukidodombe, ariko ibyo dukeneye byose tubimenyeshe Imana mu gusenga. Ibyo dukeneye byose tubimenyeshe Imana mu gusenga. Ni ukuri, nitwasenga hariho ibyizigiro ko Imana izogenda itugirira neza, wowe ku ruhande rwawe, ku rwego rw'igihugu, kuko ibigorana ntibigorana ku rwego rw'igihugu gusa, hari igihe bikugora ku gatwe kawe. Niwagira ibikugoye, bibwira Imana. Nitwabona ibigoranye mu gihugu, tubibwire Imana. Irahari, irumva, irakora. Barundi, twibuke ko Imana y'Uburundi ihari, hari Imana y'Uburundi itabara, hari Imana y'Uburundi twabonye ukora. Tureke kuyizera. Hari ibihe twayizeye, ariko uyu munsi ukamenga abantu ukwizera Imana byaheze. Uyu munsi mu gatondo niho nibutse ukuntu twagize ukwizera ku kintu twahora dutinya cyane, dutinya rwose, tubona ko ari ikibazo cy'agacamutwe, tubona ko ari ingorane, ikintu mbere umengo ntikizoshoboka. Uyu munsi kingarukamo, ndavuga nta Barundi, kubera iki twizeye hamwe abasoda ba kera na bashasha bavanganye, abapolisi ba kera na bashasha bakavangana? Kubera iki twizeye ko batazokatagurana mu ijoro? Kubera iki twizeye yuko igisoda kizobaho kigakomera? Twarabyizeye, kandi n'uyu munsi murabona ko byakomeye, birakomera, biragenda neza, biragenda neza. Hariho igihe twabyizeye, turatuza, n'umwana wawe uramurungika, araza gucangana na ba bandi, na ba bandi baracangana na ba bandi, turabyizera. None nimubona ko byakomeye? N'uyu munsi turakwiye kwizera, turakwiye kwizera, turakwiye kwizera. Imana y'Uburundi ntiyahindutse. Twebwe nitwe duhinduka, ariko Imana yo ntihinduka, nta n'igitutu igira cyo guhindagurika. Ni ya yindi yadukoreye biriya wa mwaka, yagiye idutabara, iyakuzigamye mu ntambara, iyakuzigamye muri bya byago, iyadutabaye muri za ntureka za 2015, ntiyahindutse. N'ubu ni Imana ishobora byose, n'ubu ni Imana itabara, n'ubu ni Imana ikiza, ni Imana ishobora kuduha ibyo dukenye. Birashoboka, birashoboka. Wowe usabwa kwizera gusa no kwitondera ibyagezwe nayo. Nuko Imana yo mu ijuru iduhezagire. Dusenge kugira impwemu y'Uhoraho ibe muri twebwe, tugende turemeshanya aho tugiye hose, dukomezanya, duhanurana, twirurana. Wumvise uwugandaye, uwihebuye, umuhanure, hanyuma unamuremeshe, umwirure. Haleluya. Data, mu izina rya Yesu Kirisito, turagushimiye cyane rwose. Uri Imana nziza kandi ugira neza. Turaguhaye icubahiro kuko watubereye Imana mu bihe birenganye, na n'uyu munsi ntiwahindutse, uracyari wa wundi. Turakuremetse iby'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Mana, turabizi uru rugendo turimwo ko dufitiye imigambi myiza. Uru rugendo turimwo uradukunda, uratwitwararika. Ndabizi neza ko utazotureka ngo dupfe rubi. Nuko bana natwe, utugirire neza. Ibyo dukenye uyu munsi urabizi, iby'igitoro, iby'amadevize n'ibindi umuntu yoba akenye ku gatwe kiwe, Mwami, urabizi. Ndakwinginze ngo umuntu wese akwizigire, akwizere uko bukeye uko bwije, kandi ibyo akenya bikubwire, uzobikora. Aba Bisirayeli, nubwo byagenze uko, wahavuye ubashikana mu gihugu cy'isezerano. Natwe rero nitwakwizigira tukakumvira, uzodushikana amahoro. Urakoze. Turasengeye indongozi zacu ngo uzigirire neza. Myidodombo y'Abarundi ntihave ibandukira ngo nabo basange bihebuye ku burongozi bubabereye umuzigo. Uratugirira neza mu buryo bwose, Mwami. N'indongozi uzigirire neza kuva hejuru gushika hasi, bagiriye impwemu y'Imana, impwemu yo gukomeza abo barongoye, impwemu yo guhanura abo barongoye, n'impwemu yo kubirura. Urakoze, turagushimiye kuzobishitsa mu izina rya Yesu Kristo, amen.